Ini ya? Nggak pernah nanjak dia. Kodrat ini kodrat. Oh. Apa aja nih? Mau naik gunung. Naki gunung. Mau ke gunung. Ke sana ya? Pakai motor butut. Buat ini ya. Oke, teman-teman, kita mau mencari spot, tapi spotnya di atas bukit ya. Jadi ini jalan menuju spot. Jalannya mendaki jalannya. Ini tingginya sekitar 500 meter, kita harus mendaki ke atas sana itu melewati jalan yang berbatu-batuan ini. Satu aja, satu mundur. Yang itu lihat mana? Oke, kita nanjak ke atas. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Kuat. Terbang. Aduh, nanjak. Naik ke ini. Ya. Pas. Gas ya. Oke, kita gas. Aduh, jalannya ekstrem sekali, teman-teman. Ayo. Kita nanjak lagi ke atas sana lagi, ke bukit lagi. Jadi spotnya masih jauh di atas bukit spotnya, teman-teman. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Masih nanjak lagi, teman-teman, masih nanjak ke sana terus. Masih tinggi kali. Wah, ini ada kolam-kolamnya sebelah sini nih. Kolam ikan mas. Tuh, banyak ikan masnya di sini. Sebelah kanan dan sebelah kiri itu. Ini ada ikannya di sini, teman-teman. Cuma nggak ada yang berani mancing karena di sini punya pribadi, nggak boleh dipancing. Nah, kita masih lanjut terus ke sana terus. Nanjak lagi. Jadi saya sudah sampai di bukit, teman-teman. Aduh, ini ekstrim sekali jalannya. Tapi ini motornya motor
motor combat, bukan sembarang combat ya. Ini bisa naik gunung sampai mendaki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu maning karo Nyong. Sekarang Nyong lagi berada di sungai ya. Tadi perjalanannya itu sangat ekstrim sekali. Jadi ini saya sudah sampai di spot ya. Spotnya itu kaki gunung. Jadi saya itu di bawahnya, bawah gunung apa nggak tahu namanya. Nah ini mengalir. Nah ini katanya di sini banyak ikan garingnya, ikan tawes. Jadi ini itu tempatnya di Desa Ulu Mamis, Kecamatan Sipagimbar, Saipar Dolokole, Kabupaten Tapanuli Selatan. Dan saya ditemanin ada 4 orang saudara semua di sini. Ada abang dan ade dan ponakan. Oke teman-teman, kita tengok ya orang yang lagi beramaji itu. Kita langsung aja ke sana. Oke teman-teman. Kalau ada tembak gini bisa. Tembak? Iya. Jangan ditembak lah. Enggak. Ini nanti tadi barusan dibom pakai dedak. Dibom dulu ya, pakai bekatul. Dan ini umpannya ada ubi. Ada ubi. Nah. Oh ini. Ini abang cakep. Nah itu di situ ada ponakan sama adik saya itu lagi udah mulai mancing. Oke kita ke sana. Udah mau dimainkan bang? Bang. Wah. Udah dapat ya? Oh, oke. Tengok dulu sana. Ikannya apa? Ikan putihan. Mana ikannya? Oh, ini Sahril sudah dapat ikan tawes ya? Garing kalau di sini. Garing. Coba tengok dulu. Sejenis ikan putihan. Sejenis ikan tawes ini. Oh. Tempatnya enggak ada, Pak. Ini bukan ikan wader. Kayak macam ikan bukan wader ini, ikan tawes ini. Ini masih kecilnya. Mudah-mudahan nanti ada yang gedenya. Oke, teman-teman, ini dapatnya ikan wader ini ya. Wader apa ini? Garing, kalau di sini garing namanya. Nih, ikan wadernya. Kita rilis aja biar gede. Oke. Oh, ikan wadernya masih kecil. Kita rilis saja. Oke. Nah. Biar gede ya. Cari emaknya. Oke, lepas. Nah, dah pergi. Oke teman-teman, berhubung ikannya di sini nggak mau makan, jadi ini mau dijaring ya, dijaring ikannya nggak mau makan. Ini saya sekarang sudah di tengah-tengah ya, sudah di teluknya. Di sana bukit, di atas bikin bukit semua, tebing-tebing tinggi, dan saya ini di mata airnya ini, di air terjunnya itu. Nah itu ada air terjun di belakang saya, dan
Saudara-saudara saya itu ada di belakang saya lagi jaring dan mencoba mancing lagi. Mudah-mudahan di sini ada ikannya. Tadi yang sebelah sana itu nggak ada ikannya, masih kecil-kecil ikannya. Makanya saya kalau dapat dilepas. Oke teman-teman, kita ke sana ya. Geser ke situ di pojok. Wih, dapat. Wih, lepas. Waduh. Lepas, Bang. Aduh. Gimana tadi tarikannya? Mantep nggak? Hei, tarikannya mantep nggak? Mantap. Wah. Lepas dia, teman-teman. Oh. Ayo. Oke teman-teman, kita pindah ke sana. Mau makan siang. Nah, di sini durinya banyak kali. Cop, dapat. Iya, dapat lagi. Mantap. Ikan garing segini-gini ikannya teman-teman di sini. Oh.
Kan. Enak. Makan. Tak nak bagi dulu orang mereka bijar di sini. Balpak. Oke teman-teman, mungkin video saya kali ini petualangan di tengah-tengah hutan ya. Mungkin cukup sampai di sini saja karena waktunya sudah mulai gelap ya. Perjalanannya itu sangat jauh sekali. Dan buat teman-teman yang belum subscribe, jangan lupa subscribe dan jempolnya ya, biar bisa menonton video saya yang akan datang lagi. Oke, mancing maning mantap. Bye bye. Sampai ketemu di video selanjutnya.